Okay, so madaydayaw iti Apo iti tunggal maysa kada tayo. So ikablaw ko itinagan ni Apo Dios iti tunggal maysa kada tayo. Sa dinuman iti ayan tayo ayaten nga kakabsat. Agyaman tayo lang tayo iti Apo niya ta adan tayo iti makunkunang kinasalunat. Tapno iti kasta ket iti daytoy nga kanito ket maka-join tayo kuna tayo iti daytoy nga aramid tayo iti daytoy nga oras ket dayaw iti Apo daytoy ayaten nga kabsat sa dinuman iti ayan nyo sabay ta iti ragsak talged iso kumay ket tultuloy nga maipaay kada kayo amin ayaten nga kabsat katamad kada iti kan kanta ken iti adal tayo tatay so talaga nga nagpintas iti kuna tayo nga about iti makunkunang nga communion maysa kadagiti kapatgan iti parte iti panagdaydayaw tayo Kristiyano akas Kristiyano ken ni Apo Dios ket sabay lang ko ta ma-bless tayo ken kastamad iti mensahe dagiti nga kanta ken kastamad kadagiti bersikulo ken dagiti palawag na ayaten nga kakabsat ken thank you manen kakabsat iti gundaway na naited manen iti no iti biyang tapno magi-share manen iti ababa nga sao iti Apo akas taron iti biyag uno iti makinuoneg a kinatao iti tunggal maysa ayaten nga kakabsat ada iti maysa nga istorya nga kaya ko nga i-share iti tunggal maysa kada tayo kasa pangrugyan iti mensahe tayo iti daytoy nga kanito kakabsat nga iti maysa nga aldaw ada iti maysa nga Kristiyano diya ka mo no nang nanggagan tayo daytoyen or nang-encounter tayo daytoyen ken diyak pay malagip no nararamat ko daytoyen kakabsat iti maysa nga aldaw ada iti maysa nga Kristiyano nga daytoy nga Kristiyano kakabsat adaan iti maysa nga nakaang-angep ko na tayo dayay may adan iti maysa nga nakapingpinget nga kaaruba nga daytoy nga kaaruba na ket adan iti maysa nga dayay pag-aari ko na tayo adan iti maysa nga dakkel nga tindahan dayay paglakwan ko na tayo kakabsat nga daytoy nga paglakwan ko na tayo kakabsat nakaadado dagiti gumatang nga dagiti customer ko na tayo kakabsat ken gagayem ket daytoy ti aramiden na daytoy nga babae daytoy nga kaaruba na dayay aglaklako ko na tayo kakabsat ket iti maysa nga aldaw daytoy nga Kristiyano inasitgan na daytoy nga babae nga makimbagi iti dayjay nga paglakwan nga kunana sister kunana dijay mabalin nga awisen ka nga mapan makigimong into no aldaw iti Domingo kunana ket sumbat daytoy nga aglaklako daytoy makimbagi iti tindaan o iti Mania. daw mo agsipud ta awan iti mangbantay awan iti agbantay iti daytoy nga paglakwak aglalo ta nakaadado dagiti gumatang so daytoy iti sumbat daytoy ti respat daytoy nga aglaklako iti tindaan kakabsat ket kanayon kakabsat kanayon nga ulit-ulitin daytoy nga Kristiyano nga awisen daytoy nga makimbagi iti groceria ko na tayo tapno iti kasta ket ma-invite na kuma or makakuyog na kuma nga mapan iti balay iti Apo nga mapan agdaydayaw iti kinaindaklan kuno iti kinadayag ni Apo Dios kakabsat ngem kasjay tamat iti kanayon nga sumbat daytoy nga makimbagi iti tindahan nga kunana nga saan ko nga masango sayang dagiti customer sayang dagiti mapastret iti daytoy nga aldaw tamo tayo nga kabsat no maminsan maysa kadagiti ka makikita kin mapalpalin tayo nga no aldaw ti Sabado ken Domingo ngamin ket iso iti kaadro dagiti tattao mabalin nga kasjay kakabsat iti maysa nga aldaw or iti maysa nga rabii daytoy nga makimbagi iti tindaan ket nagtagtagainat nga iti pakabuklan iti tagtagainat na ayaten nga kakabsat nga iti maysa kanu nga kanito imay ni Jesus Christ bimaba ditoy rabaw iti daga manipud langit tapno iti kasta ket tungpalenan dayay makunkuna nga the second coming dayay maikaduan nga yaay na tapno alaenan dagiti anak na ket digay nga kanito inala ni Jesus Christ dagiti tattao ngem tinakalagladingit nabati daytoy aglaklako ket iti nabati isuna ko na tayo ayaten nga kakabsat pinartakan na ko na tayo iti dayjay
nagpukaw kini Jesus Christ nga kunana Lord kunana at dagtoy nakpailaen kuna apay nga mabatinak apay nga sa anak nga ikuyong iti papanam so dayjay iti kuna daytoy nga aglaklak wayaten nga kakabsat ngem kuna ni Apo Dios kuna na kenkwana mabati ka tangamin awan iti agbantay iti paglakwak dayjay iti sungbat ni Apo Dios ayaten nga kakabsat mabati ka agsipod tawan iti agbantay iti paglakwak kinabigatan na dayjay ayaten nga kakabsat iti panagtagtagainat daytoy nga aglaklako iti tindahan kakabsat pinartakan na ko na tayo kakabsat nakasapsapa ko na tayo kakabsat nga napandigay paglakwan na nga digay paglakwan na kakabsat ket digay nga talaga nga nakasukat kakabsat ket bigla maten nga adda dayjay Kristiyano nga mga awis kinkuana ket nakita na dayto nga aglaklako iti tindahan nga agsangsangit ket nagdamag kinkuana apay sister kunana kuna dayto nga aglaklako iti tindahan kuna na dijay sister kuna na dijay manipod itan makigimong nakon dayjay iti kuna na kakabsat nagpintas dayjay kuna na iti Hebreo pamilyar dayto yan ngem iti mensahe tayo iti daytoy nga bigat or iti daytoy nga oras kakabsat daytoy ket agbalin nga reminders iti tunggal tao daytoy ket agbalin nga reminders iti tunggal Kristiyano tapno iti kasta ket makita tayo dagiti banag nga umisu ken dagiti banag nga mayataday nga aramiden tayo iti aginaldaw anya tay kunana iti Hebrews chapter 10 verse 25 kunana ditoy aditay baybayan dagiti panaggigimong tayo kas iti kadawyan dagiti dadduma no diket agbibinnalakad tayo ket nang nangruna gapu tamaki tayo nga umas asideg ti aldaw maysa kadagiti bilen ken pamalagip ni Apostol Pablo nga i-challenge na iti tunggal maysa nga nya tay kunana ditoy ditay baybayan iti sabali nga termino saan tayo nga liwayan iti makunkunang a panaggigimong tangamin daytoy dayjay maysa nga banag ama ipanitnak mo dayjay makunkunam a panagserbim kanya ko Dios daytoy dayjay maysa nga banag ama nga ipanitnak mo nga sikaket na pudno nga adipen iti Apo ayaten nga kabsat kita ayaten nga kakabsat anyan nga nakagasgasat tayo numan pa'y kuna tayo nga iti kangitingitan iti makunkuna nga pandemya dahil nga pandemic kuna tayo kakabsat nga dagiti dadto mga luglugar kuna tayo kat maiparit iti agigimong ngayon nakagasgasat tayo yaten nga kakabsat agsipod ta mga aramid agar aramid latay iti Diyos kadagiti na duma nga pamayan iti kaparaanan ko na tayo tapno iti kastaket maaramid mo dagay makunkuna nga obligasyon dagay maaramid tayo dagay obligasyon tayo iti sangwanan na kas kuma iti daytoy kakabsat apay nga adda iti makunkuna nga online mabati na nga daytoy ket maysa kadagiti wagas iti Apo tapno iti kastaket saan tayo nga malipatan ken kastamet dayjay makin unag a kinatao tayo ayaten nga kabsat mataraunan babaen kadagiti na duma-duma ken kadagiti sasaw iti Apo nga dagito ket isuda iti maipanpanayag iti Facebook wenno nanyaman dita Instagram wenno anyaman dita YouTube kuna tayo ayaten nga kakabsat ngem ti makikita dito kakabsat no daduma may sa kadagiti makapaladingit a panunuten tangamin adulat ta dagiti Kristiyano kuna tayo kakabsat adulat ta saan nga amin kuna tayo yung adda ngamin dagiti dadduma kuna tayo nga Kristiyano nga ibilbilang da ibagbagada nga isuda ket anak iti Apo ngem no dadduma unaenda dagiti negosyo da yaten nga kabsat unaenda dayjay kuna tayo nga negosyo da kaysa dayjay mapan iti balay iti Apo aglalo iti aldaw iti Domingo may sa kadagiti mapalpali ko daytoy kakabsat for example dito'y destino kakabsat saan nga mailinged hamuyo nga min kakabsat dito'y bugi ti church tayo dito'y ket along the highway ko na tayo lantan igid iti kalsada kakabsat and sometimes not only sometimes many times no da ka dijay pulpito no lumabas non dayjay biyahe at dahil dito maray nga mapanaglugan
amo tayo, sometimes, kung na tayo kakabsat, Gugi is may sangat church kung na tayo yung kakabsat. Kaya adalat na dagiti duma kung na tayo kakabsat. San laing na dito, uray pa'y kadagiti na duma-duma. For example, lumapan ka iti syudad, kung na tayo, apay nga nakaadu dagiti tao kung na tayo, nga maururnong, kat aldaw iti Domingo. Ayan, kakabsat, doon duma, kasjay kakabsat. Nakakalungkot isipin na numaminsan, kat kasjay iti Kristiyano kakabsat. And bitkaw una enda ko maiti dayaw iti apo ko na tayo kapsat ngam una endan una dan lagi diyan makukuna tayo nga trabaho dayjan pagkitaan iti pera ko na tayo ano dagiti pagsapulan iti biyan kakapsat kin gayem ngam laglagi pen tayo kumakakapsat kin gayem iti trabaho kakapsat iti oras ko na tayo negosyo kinabaknang ken talento kakapsat dagito ket naggapuda amin ken ni Apo Diyos ayaten nga kabsat ket ma-challenge tayo kumakakabsat nga ken makita tayo kumangay iti tultuloy wenno iti panagbiag tayo iti ginaldaw nga amin dagito nga banag nga adda kada tayo nagkapugayam amin iti Apo dagito kakabsat ket maysa kadagiti challenge maysa kadagiti palagip iti tunggal maysa kakabsat nga adagayam dagay ennem nga aldaw nga inted iti Apo nga panagtrabaho tayo kakabsat. Ket adda dayjay may sangal daw nga dawaten iti Dios iti tunggal maysa. Ti saludsod ipaidam tay kadi dayjay may sangal daw para iti Apo ayaten nga kakabsat. Anya iti ikan tayo iti atensyon. Anya dayjay ikan tayo iti oras kakabsat. Dagiti kadi banbanag nga adda ditoy na ilubungan wenno ni Apo Diyos nga mangted iti umiso wenno napaypayso a panagbiag iti tunggal maysa ayaten nga kakabsat. Daytoy iti pamalagip iti tunggal maysa ayaten nga kakabsat. Unaen tay kadi dagiti bagay wenno dagiti banbanag nga dagitoy nga makikita tayo kaysa ni Apo Diyos kakabsat. Kasanon kakabsat? No umay iti Apo ket iti yaay ni Apo Diyos ket ibati na iti tunggal maysa kada tayo. Dayjay nga banag ket ma-accept tayo nga ta kakabsat mabalin nga iti tunggal maysa ket saan tayo nga ma-accept dayjay. Saan tayo nga kaya ko na tayo kakabsat ta. Saan tayo nga kayat iti agtalinaed ditoy kakabsat. Ta kayat tayo dayjay kuna tayo nga agtalinaed iti poder iti Apo ayaten nga kakabsat. Sud kapuna nga ma-challenge iti tunggal maysa kada tayo kas kanakuna na iti naibasay tatay di tayo kumaliwayan saan tayo nga baybayan iti panaggigimong tayo kas iti kadawyan dagiti daduma ket nakunak itatay anyan nga nakagasgasat tayo numan pay agiin na dalyo tayo kakabsat numanong nga milya iti nagbabaitan ngem adda iti makon ko na nga online dito virtual ko na tayo tapno iti kasta ket mapasingkidan ken tapno iti kasta ket matungpal ken tapno iti kasta ket mataraunan dayjay makon ko na nga makinukuneg a kinatao iti tunggal maysa babaen iti panagpi-fellowship tayo babaen iti presensya iti tunggal maysa ken kangrunaan na babaen kadagiti nga sasaw iti Dios nga adalin tayo iti daytoy akanito ayaten nga kakabsat so nga ma-challenge tayo kumakadagijay kakabsat iti naminsan ngal daw ada din nabasa iti Facebook iti FB nga impose iti maysa nga tao nga dito iti linaon na kaya ko nga i-share iti tunggal maysa nga kuna na kami ditoy kuna na no ibabawi tinamarso at tisalon at ken pigsa tayo awan mabalin tayo kuna na intayon makigimong abuyugan tinadalos ken naragsak a puso dagiti kuna na kakabsat padasin tayo man nga baliwan kakabsat kada tayo nga adda ditoy kakabsat ko na no ibabawi tinamarswa ti salunat ken pigsa tayo awan mabalinan tayo intayon wenno itultuloy tayo iti maki-online abuyugan tinadalos ken naragsak a puso daytoy ti challenge kakabsat ken gagayem tadwa ikas na ko nang itatay maysa kadagiti pamayan iti Apo daytoy ni Apo Dios saan nga kayat a mapukaw ka ni Apo Diyos saan nga kayat nga mapukaw iti tunggal maysa kada tayo. Ito nga mga arabid kadagiti na duma-duma nga pamayaan tapno iti kastakot dayjay kuna tayo dayjay panagserbisan tayo nga mabaybayan. San tayo nga baybayan dayjay kakabsat. Sud gapuna nga ma-challenge tayo nga kuna na ditoy itultuloy tayo iti maki-online taday ito iti maysa nga wagas nga agkikita
tapno iti kasta agsasarak agdadanggay dagiti anak na numan pay agi na dayo iti nagbabaritan iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Kinkas kunana iti Matthew kakabsat ni natay kunana iti Matthew kakabsat chapter 6 verse 33 nitay kunana ditoy kaya ko nga ibasa daytoy kunana ditoy. Ipangpangruna yung kiti abirugan ti pagarian na ken tungpalen ti pagayatan na ket ited nanto amin kasapulan nyo. So, daytoy iti maysa kadagiti makita tayo kakabsat iti daytoy nga kanito. Tas nakunana ditoy no ibabawi ti namarso ti salunat ken pigsa awanen ti mabalinan tayo. Makigimong, maki-online, abuyugan, tinadalos apuso, ken naragsak apuso, tapnoy ti kasta, agtultuloy, nakamatungpal, daytoy kunana ditoy nga birugan tayo, daytoy kunana, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, iti blessing kakabsat, daytoy na anay akinabak ng bendisyon, ipaay ni Apo Diyos daytoy kapagtat kingagayam iti tunggal maysa. Ang tanong, kayat tay kadi amakadwa ni Apo Diyos iti panagsubli na ayaten nga kakabsat? No kayat tayo amakadwa ni Apo Diyos iti panagsubli na dito rabaw iti daga tapno alaen na iti dagiti anak dagiti napudnongan anak na daytoy iti challenge akas mensahe tayo iti daytoy nga oras kakabsat nga kunana serving God would be our priority, kakabsat. Sa Tagalog, ito po yung sinabi niya, paglilingkod sa Diyos ang iyong unahin. Unahin mo ang Diyos at maglingkod sa Kanya na may buong katapatan. Daytoy kakabsat kingagayem. Dayjay ited tayo, dayjay makunkuna nga panagserbi kakabsat, ipangpangrona tayo iti agserbi ken ni Apo Dios nga addaan iti makunkuna anapudno ken nadalos apuso kakabsat. Daytoy iti mensahe tayo iti daytoy nga oras kakabsat kingagayem ko nga kunana paglilingkod sa Dios ang iyong unahin. Ang ating unahin. No kayat tayo nga makadwa iti Dios iti panagsublin na daytoy ti challenge apan panunutin tayo na kunana serving God would be our priority. Isukuma iti ipangpangrona tayo ayaten nga kakabsat. Ada iti pa isang istorya na kayo ko nga isinay when i-share iti tunggal may sakada tayo. Iti may isang aldaw ni Apo Dios kinasarita na dagiti na duma-duma nga animal. Ket dagito nga animal nagduduma da. Ket iti may nga kanito kinatungtong na ni dagay nuwang. Okay, amo tayo tinuwang kakabsat niya. Okay, kinatungtong na dagay nuwang. Kuna na itinuwang, kuna na digay. Si kanuwang kuna ni God, kuna ni Apo Dios. Agsipod tadakkel ti bagim kuna na digay. Mabiyag ka iti 50 atawan kunana. Agsipod tadakkel ti bagim kunana masapol nga mabiyag ka iti 50 atawan. Pinanpanunod dinuang daytoy kakabsat. Diba amo tayo ti kasasaad tinuang, amo tayo ti pakausaran tinuang, amo tayo ti trabaho tinuang nga tinuang kakaasi nga agguy-guyon iti nakadagdag sen nga iri agar arado mapitpitlag mainitan ko na tayo so dayjay iti trabaho all around ko na tayo ti trabaho tinuang kakabsat. Ket pinanpanunod ninuang dayjay ko na ayo nakaadu nga tawen ko na kasanunak tungatan mabalin na kung kunana. Isot gapo na nga dayto ti respond na kinigad kunana ninuang Lord kunana saan kadi nga mabalin nga uray no baintilaen nga tawen iti mo kanyak aduunay ti 50 nga tawen kunana diday. Okay kunana digad. Okay no day tatikid daw mo 20 nga tawen laeng iti ited ko ken ka. Dayjay iti kunana digad ken kuana. Now napan ken ni aso. Napan man ni God ken ni aso kunana kidi aso. Aso kunana digay. Agsipod ta kankanayon ka nga paspasurot dagiti tattao kunana digay nga kankanayon ka nga paspasurot kunana digay masapol nga mabiyag ka iti 25 atawan kunana digay. Ket pinanpanunot daytoy aso dayjay 25 years kakabsat ken gagayan. Nakita na nga atidog launay
Ket kunana kin ni Apo Dios, Lord kunana, saan ka di nga mabalin nga sa nga pulo laeng atawen iti ited mo kanyak at itug unay dajay 25 nga tawen kunana kakabsat. Okay, no problem. Dajay iti ko naman iti Apo. Ket napan kin ni Bakas. Okay, Bakas, nyabati Bakas kaag. Okay, napan kin ni kaag. Okay, kunana kin ni kaag. Tsaka no, maawatan tayo ti kaag. Bakas kuna tayo latan. Napan kin ni Bakas. Kunana kin ni Bakas. Si ka Bakas kunana di jay masapol amabiyag ka iti 20 nga tawen tapno iti kasta dagiti tattao nga mangbuybuyaken ka ket maayatan da no agkalkalumbitin ka kadagiti na dumaduma asang sanga. Daytoy ti daytoy kuna ni God ken kuana. Pinanpanunot met ni Bakas daytoy. Ket ti response na ken ni Apo Dios kunana. Lord kunana, saan ka di nga mabalin nga uray no sa nga polo laing nga tawen iti ited mo kanyak at idug unay dayjay 20 nga tawen kuna ni Unggoy, kuna ni Bakas. Okay, no problem. Kuna ni God ken kuana. So dayto itikid daw dagitoy nga an animal. Now, mapantayo iti tao. Kinasarita ni Apo Dios iti tao. Ket kunana sikat tao kuna ni God. Dito'y rabaw iti daga, masapol ang mabiyag kalaeng iti 20 atawen. Okay, dahil iti ko na ni God. Si katao, panagbiag mo dito rabaw iti daga, masapol nga 20 laeng atawen. Pinanpanunot met daytoy tao dayjay imbaga niya po Diyos. Ket kunana, Lord kunana, nakaababamot ten ti 20 nga tawen kunana jay saan kadi nga mabalin nga dayjay 30 nga tawen nga saan nga kinayat ninuang ket ited mo kanyak Lord kuna ken saan kadi nga mabalin nga dayjay 15 nga tawen nga saan nga kinayat ni aso ket ited mo kanyak Lord ken saan kadi nga mabalin nga dayjay 10 nga saan nga kinayat ni Bakas ket ited mo kanyak Lord. Okay, dayjay tikid daw ti tao. So makita tayo kakabsat. And sometimes, not only sometimes, many times ti tao ket talaga nga very demanding kuna tayo kakabsat. Ket okay, no problem kuna met ni God ken kuana. So dito tayo nga makita ayaten nga kakabsat. Itot gapuna nga no ko bilangan tayo dayjay nga tawen. Dayjay 20 nga tawen nga inted ti Dios plus 30 nga tawen nga saan nga kinayat ti kalabaw ni Luang plus 15 nga tawen plus 10 nga tawen manu amin dayjay kakabsat. 20, 50, 60, 75 years. So ti life span ti tao kuna tayo ti Pilipino 60 years kuna tayo. No umatigdog pa dayjay ko na tayo kasla nga bonusen ko na tayo nga inted ti Dios kada tayo. So you see kakabsat makita tayo no kasano iti panang bendisyon no kasano iti panang inted iti Dios iti tawen iti tao kakabsat nga dagijay ket isuda kuma iti agtultuloy nga mabigbig ken mautob dagiti tattao nga ni Apo Dios ipaay nagayam dagiti amin nga banbanag kadagiti tattao kakabsat. But sometimes kakabsat daytoy tinakaladladingit kakabsat ano maminsan ti tao saan na nga makita saan na nga maamiris dagijay nga bendisyon nga ited iti Apo ken kuana kakabsat. Kitain tayo kakabsat, padasen tayo nga kitain. Manu nga aldaw, iti mangbukbukel, iti may sa nga tawen. 365 days ko na tayo kakabsat. Ken manu nga oras ko na tayo, iti mangbukbukel, iti may sa nga tawen. 8,760 ko na tayo kakabsat. Ken manu nga minutos, iti mangbukbukel, iti may sa nga tawen. Kuna na dito'y 525,600. Ken manu nga segundos iti mangbukbukel iti may sa nga tawen kuna na ditoy 31,536,000. Kumusta ti oras tayo iti Apo? Kumusta iti aldaw may ited tayo ken ni Apo Dios? Iti may sa nga aldaw kakabsat bukbuklen ti 24 nga oras. Ken ti may sa nga aldaw bukbuklen iti 1,440 minutos. Iti may sa nga aldaw, bukbuklen iti 86,400 a segundos. Mano ti segundos, mano nga minutos, mano nga oras,
ited tayo ken ni Apo Dios iti maysa nga aldaw. Datayo iti mangsungbat dita ayaten nga kakat. Ngem kas kunana iti mensahe tayo iti daytoy nga oras kunana ditoy. No kayat tayo iti sumurot ken ni Apo Dios iti panagsubli na kunana serving God would be our priority. Ipangpangro na tayo kuma iti Apo ayaten nga kakat. Tangamin kunana ditoy, God give us the authority, the freedom, knowledge and wisdom, the opportunity to lead, the opportunity to guide, to take care of everything around us, my dear brothers and sisters. Ngam ti saludsod karabsat ko na ditoy, kumusta di panangimanihar tayo kada ditoy abanbanag. Ken kumusta dagay oras tayo ken ni Apo Dios. Kumusta dagay relasyon tayo ken ni Apo Dios. Unag ba daytoy, bumarbara ba daytoy, dumakdakkel ba dayjay pamati nga adda iti tunggal maysa kada tayo. No kayat tayo nga paneknekan dagay makunkuna tapno agbalin nga naan-anay dagay panagserbi tayo ken ni Apo Dios kunana ditoy. Ipangpangro na tayo kuma ni Apo Dios iti biag iti tunggal maysa kakabsat. Dito iti mensahe tayo kakabsat. Kada tayo na duma-duma iti ayan tayo kakabsat, and I know iti sitwasyon iti tunggal maysa. Yung kas na ko nakitatay maysa kadagiti wagas iti Apo. Tapno saan tayo nga mabaybayan dahil maging unag aginatao tayo. At da iti mabukal dahil online ko na tayo. Ket maysa kadagiti kadakkalang nga bendisyon iti tunggal maysa, numan pa'y agin na dayo tayo, ngam napagdidetket tayo, agsipot, ta inaramid ni Apo Diyos dagitoy, instrumento na, tapno mataraunan, ti makin unag aginatao tayo. Ngaron, challenge kapagkat, maysa nga palagi, saan tayo kumangabaybayan, ti panagserbi tayo iti Apo. Ipangpangro na tayo kuma ni Apo Diyos, ken itegay panagserbikin ko na, tapno iti kasta, ited naman, dagiti aglaplapusanan, iti biag tayo, iti aginaldaw.